Eh bien salut à tous, ça fait longtemps que vous m'avez pas vu un petit peu à visage découvert. Donc si je fais cette vidéo, donc j'espère que le son il sera bon, qu'il n'y a pas trop de vent et tout. J'ai sorti la petite bonnette. Je pense que ça sera la dernière vidéo que vous verrez sur cette chaîne parce que tout simplement je n'ai plus le temps. J'ai d'autres projets dans ma vie. Et quand je vois le temps que je passe à faire une vidéo entre 8 voire 10 heures où j'essaye de faire des montages bien propres avec plusieurs micros, etc. pour faire 400, 500, 600 vues. Non, je continuerai à poster des petits réels de temps en temps, que ce soit sur Instagram ou sur TikTok. Pour le côté YouTube, bah voilà, j'ai fait 1 an de vidéos. Voilà, j'étais content de le faire parce que j'ai testé des belles bécanes, que ce soit mes potes qui m'ont fait tester ces bécanes-là. Enfin, j'étais genre satisfait de ouf. Ça m'a fait des belles vidéos, donc oui, il y a eu des beaux paysages et tout, donc c'était cool à monter, c'était fun, j'ai bien aimé. Mais là voilà, maintenant je travaille 6 jours sur 7, j'ai plus du tout le temps à consacrer pour les vidéos quand je rentre le soir du boulot. Enfin voilà, j'ai d'autres préoccupations. Enfin voilà, comme chacun, on a une vie, etc. Et on essaye de l'adapter. Forcément, si YouTube ça aurait fonctionné, bah oui, j'aurais continué. Mais là, à l'heure d'aujourd'hui, voilà, c'est plus possible, ça ne fonctionne pas. Alors peut-être c'est peut-être ma personnalité qui vous a pas plu ou qui a pas retenu enfin, par rapport à mes vidéos, mais voilà. Moi, je suis comme je suis avec mes qualités et mes défauts. On m'accepte tel que je suis. Vous m'acceptez pas, tant pis pour vous. Il y a d'autres youtubeurs. Et sachant que j'arrête YouTube, et ben vous aurez divagué vers vos youtubeurs préférés. Bon, en tout cas pour la partie fin de YouTube, voilà, elle est faite. Mais avant toute chose, je voulais pour clore la vidéo, enfin pour clore ma chaîne YouTube, de vous présenter la 790 décatalysée, les gars. Décatalysée, c'est-à-dire sans chicane, sans cata. Donc là, je l'ai remis. Mais là, dans les vidéos, vous allez voir, c'est tellement insane qu'on ne va pas entendre ma voix. Donc en réalité, je vais juste mettre ce micro-là dans la selle. Et voilà, je vais vous faire une vidéo où vous allez entendre la moto encore bridée, forcément. Vous la verrez pas, je pense que vous la verrez pas en full cette moto là, parce que tout simplement, soit je vais la revendre pour acheter plus gros, ou soit je vais la passer en full, mais comme je ferai plus de vidéos parce que j'ai plus la motivation. Alors voilà, il suffit, si vous voulez que ça continue, les gars, c'est à vous. Il suffit de soutenir, de vous abonner, de lâcher des commentaires et que la vidéo soit partagée, que la vidéo soit vue et voilà. Peu importe que je passe sur les chaînes communautaires ou quoi, prendre 2-3 abonnés, c'est pas suffisant. N'hésitez pas du coup les gars à vous abonner au compte Instagram et au compte TikTok parce que vous me verrez plus du coup sur YouTube. Donc voilà, c'est John-du-bas 8900 pour les deux. John-du-bas 8900, on voit. Enfin, c'est un peu loin pour vous, mais voilà. Bon, en tout cas, je vous souhaite à tous une très très bonne vidéo et je vous dis à bientôt. Ride safe, prenez soin de vous. Bisous tout le monde.
gars, comme d'habitude, à vous abonner au compte Instagram, au compte YouTube, au compte TikTok aussi. Il n'y a pas très longtemps, et ça marche plutôt pas mal. Comme d'habitude les gars, hein, si vous aimez, n'hésitez pas. Commentez, likez, abonnez-vous. À bientôt. Show y'all how it gets.